Cześć kochani, witajcie na kanale WeLoveNails, to znowu ja Natalia i dzisiaj zapraszam Was na letnie zdobienie, do wykonania którego użyjemy hybrydy w kolorze Too Many Colors i żelu Arte Brillante w kolorze Mokka, pudru akrylowego w kolorze Fashion Clear, sondy oraz pędzelka Master Art 005. Ja rozpoczynam od tego, że cały mój wzornik pokrywam sobie dokładnie hybrydą Too Many Colors. Wy możecie sobie wybrać jakiś inny kolor hybrydowy, tylko pamiętajcie, żeby to był taki piaskowy odcień. Następnie tą mokrą hybrydę obsypuję dokładnie pudrem akrylowym. Jest to puder przezroczysty. Nie mogę tutaj użyć niestety pudru kolorowego, żeby nie zakryć sobie tego koloru hybrydy, który znajduje się pod spodem. Następnie całość utwardzam w lampie przez 30 sekund i za pomocą szczoteczki dokładnie otrzepuję sobie cały nadmiar tego pudru akrylowego z powierzchni wzornika. Następnie nakładam sobie na wzornik kolejną warstwę hybrydy Too Many Colors i robię to już bardzo cieniutko. Ponownie wzornik obsypuję sobie za pomocą pudru akrylowego Fashion Clear. Ja sypię odrobinę więcej tego pudru na wzornik i czekam, aż dokładnie wchłonie mi ta hybryda cały ten proszek. I teraz zanim utwardzę sobie tą warstwę, to biorę sondę i w tym mokrym produkcie zaczynam sobie drążyć wybrany przez siebie wzór. Ja zdecydowałam, że wydrążę sobie tutaj takie łapki, ale Wy tak naprawdę możecie sobie wydrążyć cokolwiek Wam przyjdzie do głowy. Kiedy wzór już jest gotowy, to całość utwardzam w lampie przez 30 sekund i ponownie usuwam nadmiar pudru akrylowego z powierzchni wzornika. No i przechodzę do wycieniowania tych łapek i robię to za pomocą żelu Arte Brillante Mokka, ponieważ ten żel nie posiada dyspersji, czyli po utwardzeniu nie muszę go już przecierać. Dzięki temu te łapki nabiorą takiej większej trójwymiarowości. Ja jeszcze postanowiłam dookoła przecieniować sobie ten wzornik i to już zrobiłam za pomocą mojego paluszka. Po prostu wklepałam sobie ten produkt dookoła tych łapek. Całość na koniec utwardziłam w lampie przez 30 sekund, no i tak wygląda już gotowe zdobienie.